All right, welcome back. You still dey on top your VOPHN, and the ladies we still down gidigba to sun you all the vitamin. Now we get one story wey we need to actually take right now, put our mouth inside. I need to wear my glasses for this story because this story get as e be. Now, according by this video wey we see online of a Nigerian man, this Nigerian man just dey vex. Him belle no sweet am at all. And why? Na because say him discover say one homeless woman wey be say him don rent apartment for this woman, don rent apartment so that she go comot from the street with her children. He discover say the woman, she still dey for street, dey beg for money. According by this man, him talk say him raise some money for her, rent her an apartment, even come still give her 300,000 naira for her to start business. However, just days after him rent this apartment for this beggar with two children for street, she come still return back to the street. And before the ladies put mouth inside, I just want make you watch this video. Eh? You think say I no go catch you? See this woman wey I paid for house for you for 2 years. Two, I furnished the apartment. Shebi this your daughter? It's not Titi. Stand up. No run o. If you run, I go comot for your head. You know, your mom is still using you to beg, abi? After I paid for house, paid for 2 years, furnished it, bed, TV, people's money, bought phone for you, still gave you 300,000 to start business. You run comot. If I, no, oga, woman, I go, I dey mad. People's money. You give me 300,000. Oga, I go man for here. Oya, madam, stand up from there. Madam, stand up. Where you give me 300? I no go catch this woman a thief. Oga, where you People money. Stand up. Come on, stand up. Officer, I'm okay. This man comot. You dey use this children dey beg, abi? You think I no go catch you? Where you give me I lodge this woman for hotel, officer. I lodge this woman for hotel for 1 week for Utako. Rent me security room. Honestly, very sad story. Now, this particular story just remind me of a story wey be say 2 weeks ago, e actually trend online. Now, still, I think the woman na from Oyo State. Now, this young girl be raise money together to treat this woman. She gets this, the swollen goiter for her throat. So this young girl be raise money to actually make sure say they treat this woman. At the end of the day, after they don raise the money, the woman say, "Sorry, I'm not doing any operation. Give me the money back." Now, even yesterday, just last week, the woman don actually die. So I just want to talk, at what point do we draw the line between helping people? Yes, e dey very good to help people. But you see this young man now, he actually raised money together to rent an apartment for this woman wey dey for street because she get two children. And then she comot from that apartment. From the video, she no deny say he rent apartment for her. She comot from the apartment, still enter the same street. I don't know. Wetin your thoughts be, and at what point should we draw the line, to be honest? I go honestly talk say this particular story no sweet belle because e get another small update wey been come out on top the story, but we go take that one maybe if we get time later. But I go just like talk say, like I dey always talk, if you want to help person, first of all, e dey very important make you understand the mental, psychological makeup of the person wey you wan help. I agree. Make e no come be say the help wey you wan help the person go turn burden on top the person or misuse wey go pain you, you wey be the helper. You go notice say many people wey dey at a disadvantage inside our society, you go notice say it's not just about monetary help. Sometimes too, they need mental help, and you need to match them at the level wey dem dey. The way wey people like that, not to throw shade, it's just the fact. The way wey people like that dey take reason, their worldview on life dey different from yours and mine. So you see this kind woman wey dey street, wey dey beg with two children. Before you even start to say you wan begin help this kind woman, you go need to befriend am. Make you for first understand where she dey at this stage in her life. Wetin her thought process be, her view on top money, on top wetin she consider as help, where her immediate need and concerns dey, so that you go fit meet her at the point where she dey. Because simply giving this kind person money, putting am for house, fit no suffice. All of us know how much 300,000 amounts to right now in our daily reality. That woman get two children wey we see for inside the video, and I don't know if she get more children, but 300,000 right now, if you break am down, even if na garri dem dey drink, small small garri every day, that money, I doubt whether e go fit reach 6 months. Yeah. Number one. Number two, the house wey you pay for them, you pay 2 years rent. Okay, you talk say after a few days, na she go back to street. But the house, you go see say roof on im own no go produce money. If person wey get empty belle sit down for house, the money no go come down from heaven. So I feel say if say this guy, and no be the guy responsibility anyways, the guy just play im part as a very loving, concerned Nigerian, no be im job. If government people talk say, okay, one, two, three, four, five people wey dey displaced, wey no get home, make we come closer to the grassroots level of where dem dey, wetin dem need. Say make dem go learn how to plait hair. We go put dem inside saloon wey dem go dey make money. We go dey monitor and track their progress, dey check in with dem. Then we know say we get checkmating system to ensure say beggars wey even government use government money, taxpayers money help, dem no go go constitute nuisance. But to just dey randomly say, I give am money, I give am house, I give am shoe, I dress am up, e fit not be the thing wey those particular people need for the long term, not just for the here and now. Okay, so me, I wan disagree a little with you, Chika, and I go come from the angle of saying, now you say they put house, give her house, and how long the house go stay. Now, if she no be greedy woman and probably no be lazy woman, person give you, if they give me now 100,000, at least I still know wetin I go do with am. E get one bridge wey I dey cross one time, one overhead bridge. I see one man wey dey disabled, like him dey crippled, and him dey sweep. As him dey sweep, him get for one small bowl, e get handkerchief. Even if though say I no even need handkerchief, I go buy am because of I know say e dey make efforts. So this woman wey dey give her 200 and or 300,000, no, still dey complain, still go back to the streets with children. You know say children na many people's weak points. Of course. When you see a child for road, even if you no wan give the adult money, you go wan give the child money because of sympathy. But normally, why I go dey go see one woman wey nothing do her, she just sit down, "Help me o, help me o." Me sef, I no need help. All of us need help. But when I come see this pikin, I go look say, "Ah, this pikin fit never chop." I go come get sympathy. This na business for this woman. I know person wey tell me say, "You see this beggar so, e dey in village, say e don build house for im village, e don build, like, up and down for im village." Some of them dey use this one and they no go fit change, even if you like give them 1 million naira. That thing don dey in their blood already because they see am as a business avenue. You understand? And this woman dey greedy and ungrateful. Person change your life for 2 years. If I see person wey go say no pay rent for 2 years, my goodness, Chika, you know wetin I go use that rent money do? And that is why I come back to the first thing wey I talk. You dey talk say if person give you house for 2 years, if person give you 100,000, you know wetin you go take am do, which boils down to what I said initially. I talk say you no fit dey compare yourself, Moyo. Hold on, your background, your upbringing, the traumas, the world, these people don see, they see things through a different lens from how you see. Okay, so wetin I go, we no dey serious to help. If we dey serious, we wan take actionable steps to help these people, get them off the street. Because whether we like it or not, for as long as these people are on the streets, you and I are not even safe. I actually agree. Happen to Actually, even though you train them, because I know of person wey be say I take go training. I train her for 3 months. I even buy her a sewing machine with some people wey dey around me. We gather money, buy her sewing machine, rent shop for her to dey sew. This girl, e no reach 2 months, she sell that sewing machine, she rent the shop out to another person and return back to begging. So whether you meet them at their mindset, their mindset already made up say na begging na I wan dey do for the rest of my life. That is why I talk say we go get checkmating system. Which checkmating system? Hold on now. When you get in your database, say, okay, for this our Lagos State government, 10 people are homeless, 20 no get leg, 30 no get hand. You get that database, you come apply them into place fair wey dem fit thrive. Then as you dey, Where I wan from see database? As you dey do your checkmating and your follow-ups, you go know which ones dey do well, which ones dey naturally lazy, and you go know how if you know how you I fit talk. Let's hear from Abigail. I actually feel say many people no dey throw away their money. I'm sorry to say, because begging now na an industry for Nigeria. I tell you. Most beggars now, no be say we know say even the good book talk say you always have the poor among you. So you cannot change it. There's nothing you will do about it. But the aspect of wetin you talk now, wey you go see some already dey very industrious. Even in their disability, they wan make something out. So that type, if you help am, you know say this person, e go come out with something. But you see those ones wey dey constitute public nuisance, they go dress up finish, carry pikin. I even hear say dem dey borrow children. Yes. Yes. They go. So how do we differentiate between these two classes? You will know. How they talk? You will know. So actually, like wetin, shey we talk about Tony Elumelu right now. Yeah. Apart from the fact say they give people grants, they make sure say they see them through growing those business. I actually feel say anybody wey wan help anybody, make out your mind say, I wan see this person grow. No give am the money. Exactly what I'm saying. Get the shop for am. 2 years is enough for the person to grow. And as Moyo talk, I actually still agree say 300,000 is a lot of money. If you start cooking business with 300,000, you can actually succeed. And the one wey dey vex me pass na say na the children na im dey suffer at the end of the day. Because those children na dem dey turn to the future miscreants, future criminals. Because everything wey dem learn na for street, and their own na survival instinct. How I go take survive? If na to cheat you, if na to even kill, dem go wan do am just to take survive. So wetin I go even tell people say, if you know say you wan help person, really, actually see am through. No just carry money say I dey give you. Because those people enjoy. No be for which year, 2014, 2015, dem conduct a research for Obalende, Obalende gangan for inside Lagos State. E get some beggars wey be say their own na their residence be that. Somebody talk say they make like 300,000 every month, and e get house for village. So those ones, even though say you rent house for them o, they no go gree. So me, I no dey even bother myself say I wan give anybody. If you beg me money, I go first look you. If you say na transport, I say, come make we go. I go give the conductor the money. You know, so this kind thing wey you dey talk about database too. Nigeria, we no get database. I'm sorry to say, and every day, different people dey come inside Nigeria. People from Niger, Cotonou, every night. When I dey do night duty for radio, midnight now I dey close. My shift dey finish for night. As I dey come back, no night, in fact, most night, you go see people park inside trailer. Almost every day, you go see them park with either goods or cow or something. You go see them for midnight. They always enter Nigeria. So how you want to get the database? How you go take know who need them really or not? So I also feel say if the National Agency for the Prohibition of Trafficking in Person, if they begin dey descend on adults wey dey use children to take beg, I agree to this. Then I no sure say any adult go get in correct sense to take this. And for Ebute Metta, they get this Almajiri house, like the, shey na I go call am mini estate wey government provide for them. Like IDP camp. Plenty people now. Can go there. Plenty people dey there, and support system still dey. But some people, e just dey in their blood, and just because they fit use children, they are using. Now you dey expose that child. I think for me, the one wey dey even vex me the most na a lot of these beggars wey dey use children. Yes. Now, e get some things wey I dey see. Do something about Some wey dey carry small baby, the baby no dey open eye at all. The baby go sleep for a very long time. So I can't even get, person come tell me say that they give the baby sleeping medicine. Yes. Some of them go even borrow pikin. I get one story for inside Lagos one time wey actually trend of a nanny wey be say begging don already dey her head. She carry Oga pikin. Enter street to go beg. Plan B. So I go with wetin you talk. We need to start taking those children off the streets. So, and taking those children off the streets, e still boil down to wetin I dey talk. If we no chook eye to know wetin dey go on in the lives of these beggars, we no go know the ones wey dey. See, e dey too easy. One thing wey I don notice be say we humans, we no dey quick give others the same compassion and grace wey we dey give ourselves. Many of us wey sit down here, they don give many of us before. Bulk money, help money, take do one or two. Many of us get in our pack, in our bag, failed businesses. Some of us go even suffer, pay money, go business school to learn how the tricks and the trade of everything. And we still start business and we fail. Now we are talking of people who have zero experience when it comes to labor market, when it comes to businesses, when it comes to, these are people that literally they get zero help at life. They start from like And those ones, once they see money, the first thing na chop, chop, chop. They don't want work. I say I tell you about the woman wey dem give money. E possible say her pikin bin dey sick, seriously sick. He carry go pay for hospital bill. If we no chook eye to follow up these people and to know wetin dey go on for their lives, it's all too easy to stay in your high horse and talk say you squander the money, you squander the money. Meanwhile, me, I know how much I don squander. Even when the time when I dey young, even as I dey old so now, wey dem say, if you say give me, I've tried different businesses wey fail. For me, I'm not Moyo, make I ask you a question, eh? No, I'm talking about the money now wey dem say dem give her, she spend. For Islam, e be like say e get a particular thing wey you need to give beggar. If you see beggar, you have to give them. Abi? No. True. Yes, you fit. Because e get something wey dem dey call am for Islam, say you must to give to the beggar. Yes. Sadaka, we fit do, yes, we dey do those ones. Okay. But e no mean say make you just go come throway your money. So the point wey I wan make na say people dey encourage am, na im make these beggars dey make am look like say. And you know the funny thing, the bad side of this begging be say some people go carry your money go work against you. I don hear person wey say because e give the wrong beggar, they carry am go shrine, and at the end of the day, money no dey dey the person hand. All the purse. Say the religion dey in a way encourage. Maybe not a lot of things dey, no be just religion. I wan bin dey sure of that aspect of am, but a lot of things dey wey dey encourage these people. Like, you no go just see person stop you. And the funny thing na the way dem dey take harass you. And if you know, maybe you no even get give them, they go come dey make you look like say you be bad person. Or maybe you no even hold cash on you, they come dey make you, some, the kind side eyes and body language wey dey there. Mentality, all those things still boil down to exposure. See, na because we dey encourage am. See, let me, like I tell you, go on. I just want to make people know say you can put your mouth inside. We really want to hear your view this morning. What do you think about limits dey to how we fit help these beggars for street? Or you feel say, no, as a giving person, just give, comot your hand from am, comot your eye from am. Wetin the person do, make e do with the money, e no concern you, just give. We just want to know your own thoughts concerning them. E don happen to you before? You don ever give beggar money, or you don try to empower them, and at the end of the day, they return back to the streets wey be say you dey try take them from? We wan hear your own opinion. Please call us. Our phone numbers dey wide open. E dey on top the screen right now for you to call us, 0810 7641679 or 09024163440. And for those wey dey on top YouTube, please, we wan know your own opinion concerning this. Now, you want talk something? Yes. So, okay. So in Islam now, we know say zakat dey very necessary. You understand that part of the pillar or five pillar of Islam where you must give alms. So e get one time where I get experience, I give person alm, and the person use my alm go, you understand, go dey take things, sha. I see am. You understand? Because I still dey around that vicinity. So I come get that experience, say I no go do am. So one day I dey buy something, and one man come meet me say, ah, he need motor money. Say he dey, na Obalende I dey, say he need motor money, he wan go Yaba. I say, okay, you wan go Yaba, na only motor money you need. He say, yes. I say, okay, I go carry you. I go go pay the driver. I go give you, as in, I go pay the driver, he go carry where he go. The man say, no. Say make I give am the money. I say, no, no be here. I come carry am go there. I say, make we go there. That thing wey you do, they don do. The man no gree. The man no gree go there. When I tell the man say, I'm sorry, I can't give you money physically, the man swear for himself, because I no go say he swear for me. My own. He swear for himself. So you see that kind of thing. So my own be say, even food wey I wan chop, as I just carry the food make I chop, na so person just appear for window. I'm hungry. Now I carry the food give am. He say no, he no want food. Make I give am money. I say, but you say you're hungry. He say na money he want. I say you never hungry. I'm telling you. You are not hungry yet. We go talk much concerning this when we come back after the break, because e dey very important for us to know. You as a person wey be say your heart dey, you get the heart of giving. At what point you need to start to dey ask the very important question? I know say for inside journalism, we get the five W's and one H. I feel say for everybody wey wan give, you need to dey ask these people the right questions so that you go know where to give them, so that you go know where to meet them. I go certain aspect with wetin Chika come outside talk, say you need to meet them at where they really pinch them. Because sometimes just giving them the money, e fit not even go a long way. If you just say, okay. I know one person wey come our house. You know say then they dey come house to house, they beg. Person come our house, I give am plenty rice. Sorry, I give am plenty rice. Before I know, I don dey see the rice for road. You just dey throw the rice. We dey come back, abeg. Now you never invite me come your house, make I take rice. She throw the rice.